Okay, hallo, schönen guten Abend. Wie geht es euch? Halo, guten Abend. Mhm. Gut. Und Ihnen? Okay, mir geht es auch gut, super. Okay, Iya. mir geht es auch gut, danke. Oke, saya minta maaf karena kita harus mulai untuk kelas yang Zoom meetingnya agak terlambat ya, sekitar 30 menit dari yang biasanya kita lakukan jam 7:04. Jadi tadi saya ada persiapan untuk acara di sekolah besok pagi, jadi pulang ke rumahnya agak terlambat begitu. Oke, terima kasih sudah bersedia menunggu. Kita mulai saja. Was haben wir letztes Mal gelernt oder was haben wir gestern gelernt? Nach der Schule, letzte, Mhm. letzte before Abitur, Mhm. Pablo Pahan, Mhm. Simone und Alia Luis. Ja. Okay, gut. So, danke, Herr Saifullah. So, gestern habt ihr euer Kapitaltest 1 gemacht und dann haben wir Anfang des Kapitels 2 auch ähm, etwas gelernt, ja, über Steckbrief und eine Hörübung gemacht. Okay, gut. Äh, Bevor ich diesen Zoom-Meeting ähm, angefangen habe, habe ich schon euch einige Übungen durch WhatsApp geschickt ya. Sebelum saya memulai Zoom Meeting ini, saya sudah mengirimkan beberapa latihan untuk kita mulai bahas di Zoom Meeting ini lewat WhatsApp tadi. Habt ihr schon diese Übungen fertig gemacht? Ja, ja, Okay. Können richtig. wir, okay, gut, danke. Können wir jetzt die Antworten besprechen? Bisakah kita membahas jawabannya sekarang? Übung, Okay, bitte öffnet Seite 18 aus dem Übungsbuch. Seite 18 aus dem Übungsbuch. ja. Mhm. Oh, Schule, ja, genau. Nach der Schulzeit, ja. Seite 18, nach der Schulzeit, Übung 1a. ja. Mhm. Übung 1a. Was passt wo? Ordnen Sie die Wörter zu. Manchmal gibt es mehrere Möglichkeiten. Benutzen Sie auch ein Wörterbuch. Oke, di sana ada tiga, kita bisa bilang asosiogram begitu ya. Ada untuk tema Schule, ada untuk tema Schule, Studium, und Ausbildung oder Beruf, ya. Untuk tema Schule di situ sudah diisi dengan der Lehrer oder die Lehrerin. Kita mulai dulu menyelesaikan untuk yang asosiogram yang Schule. Selain der Lehrer oder die Lehrerin, was noch? Apalagi? Ya, bitte Herr Sefuwa. Studieren, Studieren, was die, noch? die Note, Die Note, das Fach, die das Klasse, Fach, die Klasse, was noch? die Berufsschule, Nee, Berufsschule, ah ja, das geht auch. Gut, und dann? der Schüler, die Schülerin. Okay, der Schüler, die Schülerin. Okay, gut. Danke, Herr Saifullah. Okay, gibt es noch andere Wörter für oder mit dem Thema Schule? Masih adakah kosakata lain untuk tema Schule? Oke, saya rasa cukup dulu. Kita lanjut ke tema studium. Vielleicht Astrid oder Ima, möchtet ihr etwas sagen, bitte?
Oke, bitte Irma. Studium ein Praktikum machen. Wie bitte lauter Irma? Kedengeran, Prof? Ya, oke. Oke. Ein Praktikum machen di Studentin. Und dann Hmm, di Universität. ya di Universität, was noch? Hmm, Di Schülerin. Oh, bukan ya. Oke, nih di Schülerin Eh, nih. di Unterricht. Mhm. Der Unterricht nicht im Studium, anderen Themen, im anderen Themen. Oke. Dan Abitur bukan ya, Prof? Abitur bukan? Eh, s- studium ini lebih ke universitas, Irma. Mhm. Oh, der Professor. Genau, der Professor oder die Professorin. Die Professorin. Mhm. Die Vorlesung. Mhm, die Vorlesung, was noch? Die Note. Die Note, was noch? Udah, Prof. Okay, gut. Danke, Irma. Okay, bitte Astrid, möchtest du etwas sagen über Ausbildung oder Beruf, bitte? Ein Praktikum machen, Mhm. der Auszubildende, Der oder die Auszubildende. der Mitarbeiter, Mhm. das Zeugnis, Okay. die Berufsschule, Die Berufsschule leider nicht. Tidak die Ausbildung. Berufsschule, die Schule tadi sudah disebut Herr Saifullah. das Abitur, Abitur auch nicht. Abitur di kelompok Schule. Kira apa lagi? die Lehre, Genau, die Lehre. Die Lehre, ya. Apalagi kira-kira? die Note bisa nggak, Prof? Di note bisa di tiga tema itu. Apalagi? Studieren, Studieren, masuk di studium, bukan di Ausbildung oder Beruf. udah kayaknya, Prof. Oke, kayaknya udah ya. Oke, good. Dan ke Astrid, terima kasih untuk R. Saifullah, Irma, dan juga Astrid. Jadi tadi yang belum sempat tersebut ada Das Zeugnis. Das Zeugnis itu bisa masuk di Schule, Ausbildung, oder Beruf, studium juga bisa. Terus tadi yang belum tersebut das Abitur itu di Schule. Lalu der Unterricht itu bisa masuk di Ausbildung oder Beruf, ya. Lalu apa lagi yang belum tersebut? Der Student oder die Studentin, itu di Studium. Schüler, der Schüler oder die Schülerin, der Schüler oder die Schülerin itu bisa masuk di Ausbildung oder Beruf. Oke, mungkin secara umum sudah semua. Oke, good. Dan machen wir weiter. Übung 1b, Schüler und dann ordnen Sie zu. Oke, ini kita diminta untuk menjodohkan kalimat yang dengan angka nomor 1 sampai 7 dengan pilihan em, pelengkap kalimatnya di pilihan A sampai G, nomor 1 sebagai contoh. Nach der Schule habe ich in einem Café als Kellner gejobbt. Oke, Nummer 2. Wer möchte antworten? Herr Saifullah, bitte. Aber dann habe ich eine Ausbildung angefangen. Oke, gut, richtig. Nummer 3, bitte Irma.
Nummer 3. Ja, Geben eine Ausbildung fast QF zum Techniker. okay, richtig. Danke. Nummer 4, Astrid. Das gefällt mir gut, weil ich will lernen und die Kollegen nett sind. Okay, gut. Danke. Nummer 5, bitte, Herr Saifullah. Die Ausbildung dort Rajare. Okay, richtig. Danke. Nummer 6, bitte wieder zu Irma. Nummer 6. In einem halben Jahr, was QC, Mhm. bin ich fertig. Okay, gut. Danke. Nummer 7, Astrid, bitte. Hoffentlich kann ich dann bei der Firma bleiben. Okay, super. Gut. Okay, für Übung 1c, was haben Sie nach der Schule gemacht? Schreiben Sie einen kurzen Text wie in 1b. Okay, habt ihr schon diese Übung auch fertig gemacht? Sudah nulis belum? Maksudnya yang nomor C ini. Noch nicht so. Noh nih. Oke, jadi ini mungkin bisa buat PR, kita kumpulin besok aja gitu ya. Sebentar. Saya menerima permintaan joinnya Alex dulu. Sebentar. Biar sekaligus jelaskan ke Alex. Oke, kita tunggu sebentar. Alex masuk. Oke, mungkin sembari menunggu Alex ya. Nanti saya ulangi lagi ke Alex. Oke, oke, sebentar kita tunggu Alex masih join. Masih proses mengkoneksikan audionya. Oke, jadi untuk yang ini, ya, halo Alex. Halo, Oke, good. Alex, sekarang kita sedang membahas Ubungsbuch ya. Ubungsbuch halaman 18. Sudah ketemu? ya, Ubungsbuch ya. halaman 18, bagian yang 1C. Ubung 1C. 1C itu tentang was haben Sie nach der Schule gemacht gitu. Was haben Sie nach der Schule gemacht? Sudah ketemu, Alex? Oh, yang di setelah mananya ini Pro Nahdam Shulap Slus. Sebelum itu, masih di tema nach der Schulzeit. Oh iya iya ya. Nah, dari Side. Oke. Oke oke dapat dapat. Yang bagian terakhir yang C itu ya, sudah ketemu? Iya. Iya sudah. Good. Nah, jadi tadi saya ulangi sekali lagi. Jadi untuk bagian yang itu sebenarnya kan kita mau bahas sekarang. Tapi karena teman-teman belum selesai mengerjakan, jadi dibuat PR. Itu silakan bikin teks pendek saja, mungkin 3-4 kalimat gitu ya. Atau 2-3 kalimat tentang apa yang teman-teman lakukan selepas selesai sekolah. Jadi ini maksudnya mungkin boleh SMA, boleh mungkin kuliah S1 atau S2, terserah teman-teman mau cerita yang mana. Intinya pendidikan terakhir yang ditempuh sebelum bekerja gitu. Hmm, oke. Mm-mm. Jadi silakan diceritakan, was haben Sie nach der Schule gemacht? Nah, setelah itu besok kita bahas seperti biasanya. Saya akan pilih beberapa atau kita bahas semua ya karangannya mana yang perlu diperbaiki seperti itu. Oke, itu PR-nya. Jadi PR-nya Nanti adalah dikirim di foto. oh Di foto di ditulis ya. tangan saja di kertas, nanti difoto. Besok pas Heeh, waktunya kita les bisa dikirim ke saya, terus nanti ya. kita bahas gitu. Oke, oke, good. Kita lanjutkan saja. Bitte öffnet Seite 19. 19 noch aus dem Übungsbuch, ya. Übung 2. Lesen Sie das Interview. Formulieren Sie die passenden Fragen. Jadi di situ kita diminta untuk membuatkan pertanyaan untuk jawaban atau pernyataan-pernyataan yang ada di situ. Habt ihr diese Hmm. Übung auch fertig gemacht? Apakah untuk hubung yang kedua, hubung nomor 2 halaman 19 sudah selesai dikerjakan? Habt ihr, Fertig.
Oke, very good. Oke, mungkin kita bisa bahas bersama ya. Oke, mungkin Astrid bisa memulai. Silakan dibaca pertanyaannya, lalu jawabannya juga ya Astrid. Danke. Einst sind sie zum Gymnasium gegangen, Mhm. zuerst in Brandenburg. Dann sind wir nach Berlin gezogen. Dort bin ich dann ins Gymnasium gegangen. Oke, richtig. Oke, yang nomor satu pertanyaannya, wo sind Sie zur Schule gegangen? Ya, nomor satu pertanyaannya, wo sind Sie zur Schule gegangen? Tadi jawabannya sudah dibacakan oleh Astrid. Zuerst in Brandenburg, dann sind wir nach Berlin gezogen. Dort bin ich dann ins Gymnasium gegangen. Oke, gut, danke Astrid. Oke, bitte Nummer zwei. Wer möchte die Fragen sagen? Oder die Frage sagen? Ja, bitte Herr Saifullah. Nummer zwei. Mhm. Wann haben Sie Abitur gemacht? Oke, wann haben Sie Abitur gemacht? Gut, jawabannya. Ich habe 2000 Abitur gemacht. Oke, good. Ab, äh, Ya, danke Herr Saifullah. Oke, untuk pertanyaannya, boleh menggunakan apa yang disampaikan oleh Herr Saifullah tadi. Wann haben Sie Abitur gemacht? Wann haben Sie Abitur gemacht? Oder wann haben Sie die Schule abgeschlossen? Wann haben Sie die Schule abgeschlossen? Nah, nanti jawabannya bisa sama seperti itu. Ich habe 2007 Abitur gemacht. Gut, Nummer drei bitte. Irma, Frau. Irma, bitte. Oke, Nummer 3. Wann haben Sie nach der Schule gemacht? Ich bin ein Jahr auf nach Paris gegangen. Da habe ich endlich richtig gut Französisch gelernt. Dann habe ich mit dem Studium angefangen. Ich habe Französisch und Italienisch studiert. Oke, good. Danke, Irma. Oke, untuk pertanyaannya bisa pakai yang disampaikan Irma ya. Was haben Sie nach der Schule gemacht? Entschuldigung. Was haben Sie nach der Schule gemacht? Nanti jawabannya bisa seperti itu tadi yang dibacakan oleh Irma. Atau bisa juga pakai pertanyaannya, was haben Sie dann gemacht? Gitu ya. Was haben Sie dann gemacht? Ini untuk melanjutkan pertanyaan dari jawaban Ich habe, ich habe 2007 Abitur gemacht kayak gitu. Oke, gut. Die letzte, Alex, möchtest du probieren? Was, äh, was haben Sie nach der Schule? Eh, Nomor 4, nomor 4. äh, wann haben Sie gemacht der One, Schule? one Nah, atau was? Nomor 4 jawabannya apa? Jetzt arbeite ich als jetzt, Lehrerin für Französisch und Italienisch und manchmal übersetze ich Texte für eine Zeitschrift. Itu dari jawabannya kira-kira pertanyaan yang masuk akal, pertanyaan terkait apa? wann, One atau was? eh, was, Ap was, was, Mm-mm. was haben Sie? Was haben Sie? Kalau pakai was haben Sie berarti nanti dia kasusnya perfect. Kalau perfect, kalau jenis Oh, iya, iya, ini ya. oke, kalau perfect Was, berarti mm-mm. was must do? Was machen Sie? Ja, was machen Sie? Oh, nach der Schule. Atau was machen Sie jetzt? Begitu ya. Ja, Was machen Sie jetzt? Oke. Was machen Sie jetzt? Atau was arbeiten Sie jetzt? Itu juga boleh. Nanti jawabannya seperti itu. Jetzt arbeite ich als Lehrerin für Französisch und Italienisch und manchmal übersetze ich Texte für eine Zeitschrift. Oke, gut. Danke für Astrid, Herr Saiful, Alex, und dan Irma. Oke, good. Tadi kita sudah membahas tugas yang saya berikan.
masih ada satu tugas lagi, tapi dengan subtema yang berbeda. Jadi saya tayangkan dulu agenda kita hari ini. Oke, jadi hari ini tanggal 31 Oktober. Nah, ini untuk agenda kita hari ini, unsur agenda heute werden wir im Kapitel 2 mit dem Thema nach der Schulzeit und Schule eine schöne Zeit lernen ya. Jadi hari ini kita akan belajar dengan dua tema ini, nach der Schulzeit und Schule eine schöne Zeit. Oke, good. Jadi kita sudah belajar dari buku latihan soalnya. Sekarang kita kembali ke kursbuch, kita akan masuk subtema baru tadi yang Schule eine schöne Zeit. Oke, bitte öffnet Seite 20 aus dem Kursbuch. Bitte öffnet Seite 20 aus dem Kursbuch. Okay, habt ihr schon diese Seite gefunden? Ya. Ja, okay, gut. Okay, das Thema ist Schule, eine schöne Zeit. Oke, sebelum saya lanjut, saya mau tanya dulu. Menurut teman-teman nih, pendapat pribadi ya, war es oder war eure Schulzeit eine schöne Zeit? Apakah menurut kalian waktu sekolah kalian itu waktu yang menyenangkan atau bahagia? Tadi Astrid langsung menggelengkan kepala. Nah, Warum nicht? eh, eh, ich habe Mhm. Idealisme, Okay, ich bitte habe Priorit, Prioritas, Priority, Priorität. Priority im cita-cita apa? Traumberuf atau Ya, gimana? Jadi kalau kira-kira kalau bahasa Indonesia tadi Bapak mau menyampaikan apa? eh, sewaktu di sekolah itu ya Hmm. kita punya idealisme, Hmm. cita-cita, Hmm. dan ya keinginan-keinginan yang bertumbuh lah gitu kan. Aber jetzt, Ya, tapi sekarang tidak gitu. Jadi dulu waktu sekolah itu eh, indahnya karena bisa punya idealisme dan punya cita-cita gitu maksudnya. ya, ya. Ketika Oke. sekarang, Hmm. ketika sekarang sudah selesai fasenya, ingin membuat eh, rencana-rencana baru gitu kan. Hmm. Salah satunya ke Jerman. Oh, oke. Oke, Phil Elfok. Oke, good. Oke, terima kasih Bapak. Ada yang mau menyampaikan sesuatu lagi? Atau sudah cukup diwakili Hersakullah? Oke, sepertinya sudah. Alex, möchtest du etwas sagen oder nie? Nih, nih. Nee. Okay, gut. Okay, so machen wir weiter. Übung 3a, Seite 20 aus dem Kursbuch. Erinnerungen an die Schule. Lesen Sie die Einträge auf der Schulplattform. Je zwei Anträge passen zusammen. Ordnen Sie zu. Oke, jadi saya tadi memberikan tugas latihan yang ini. Jadi, jika teman-teman perhatikan dan sesama, di situ ada 8 orang. Em, oke, em, ada 8 orang. Maaf ya, di tempat saya sedang mati lampu ini. Jadi tetangga saya berteriak, mati lampu, gitu. Oke, namanya anak kecil-kecil di sekeliling saya, di sekeliling rumah saya tuh banyak anak kecil-kecil gitu yang main di depan rumah gitu. Jadi ketika gelap mereka langsung teriak-teriak. Oke, saya lanjutkan. Oke, jadi di hubung yang dekai A, ini mungkin bisa diperhatikan di situ ada 8 orang yang menuliskan ingatan mereka tentang sekolah ya di platform sekolah mereka. Nah, di antara 8 orang itu, jadi masing-masing orang di nomor 1 sampai 4 dengan orang di huruf A sampai D itu ada 2 orang yang punya kenangan yang serupa gitu. Apakah sudah ditemukan? Oke, good. Kalau sudah, mungkin bisa disampaikan.
Oke, siapa yang mau memulai? Irma, Frau. Oke, Peter. Nummer 1, Ole Jansen. Schulzeit von 2005 bis 2014. Pascu D. Ich wollte immer erwachsen sein. Das verstehe ich jetzt gar nicht mehr. In der Schule hatte ich so viel Freizeit. Und 6 Wochen Sommerferien, da musste man nichts machen und konnte immer ins Schwimmbad fahren. Pascude Emin Oza. Schulzeit 2006 von 2006 bis 2015. Ja, das kenne ich gut. Jetzt aber arbeite ich in einem Reisebüro und habe so wenig Zeit. In der Schulzeit konnte ich nachmittags meine Freunde treffen und alle paar Wochen waren Verein. Und ich konnte ausschlafen, aber heute. Oke, gut, richtig. Danke, Irma. Aber Moment mal, kannst du bitte nachsprechen? Ferien. Ya. Ferien gitu ya, Prof. Ya, oke, Ferien. Ferien. Ya, Ferien. Jadi dibaca semua ya. Kayak yang Ya. di atas tadi ada untuk teksnya yang oleh Jansen, Zomerferien. Zomerferien. Ferien. Ferien, iya. Jadi Feri. bukan, Oh, Ferien gitu, Prof. iya, Ferien. Oh, Zomerferien. Tadi saya dengarnya Ilmu membacanya Zomerverein gitu. iya, aku bingung yang atas Zoma Ferien, yang bawah aku bikin Ferien. Ya, Ferien jadinya, Prof. bacanya Ferien, Zomerferien. Oke. Oke, gut, danke Irma. Oke, Nummer 1, Pascu D. Nummer 2, bitte. Wer möchte beantworten? Herr Saifullah, bitte. Herr Saifullah masih di mute? Ya, oke, bitte. Number 2, Sarin Papa mit Liam Davis. Liam Davis C. Mhm. Bisa minta tolong dibacakan? Papa sur Z 1900, 1900 93, 93 bis, äh, bis hingga 1900, hingga itu bis, BIS. bis bis 1900 und 90 Mhm. äh, ich bin erst mit 14 Jahren nach Deutschland gekommen. Am Anfang war es schwer. Ich konnte ja die Sprache nicht richtig sprechen, aber nach ein paar Monaten hatte ich viele Freunde und dann war alle gut. Ich hatte mit ihnen immer einen Riesenspaß. Haupts- Hauptsache, wir konnten uns jeden Tag sehen. C. Liam Davis, Suicide, 19, 9 und 1900, 80, 1989, 1900, 1989 bis bis 900, 1900,
Ah, neunzig. Oh ja, die Freunde waren auch für mich immer wichtig. Ich habe viele lustige Erinnerungen an die Schulzeit. Die Partys waren auch immer witzig. Nur das Essen in der Cafeteria war furchtbar. Okay, gut. Danke, Herr Saifullah. Richtig, ja. Nummer zwei, Pascu C. Okay, aber Moment, Herr Saifullah, können Ja, Sie bitte nachsprechen, ya? Tolong ditirukan. Tadi ada kata Hauptsache. Setelah kata reasons pas, Hauptsache. Bitte? Hauptsache. sarin papa ya. Ya, yang punya Sorin Papa di kalimat terakhir sebelum kata wir konnten ada kata Hauptsache. Oh, Hauptsache, Ya, Sache, Hauptsache. Hauptsache. Hanya kedengarannya, Ya, Hauptsache. ya, genau, richtig. Hauptsache begitu ya. Oh, Lalu untuk yang teksnya Liam hmm. Davis itu tadi em, untuk kalimat pertama itu kan, oh ya, die Freunde waren auch für mich immer wichtig. Tadi Herr Wih. Saifullah membacanya lustig. Yang Oh, wichtig dibaca wih. lustig. Wichtig ya, oke. Good. Selebihnya sudah bagus. Danke Herr Saifullah. Oke. Oke, Mm-mm. thank you. Teman-teman saya koreksi ya kalau saya koreksi kalau teman-teman pelafalkannya kurang tepat ya. Nggak apa-apa ya. Oke, good. Oke, kita lanjutkan. Oke, bitte Nummer 3. Wer möchte beantworten? Astrid vielleicht? Bitte. 3. Sibylle Michel, Schulzeit 1996 bis 2002. Wer kennt noch die Englischlehrerin Frau Lindner? Wir sollten jeden Tag 30 Wörter lernen und mussten dreimal pro Woche einen Vokabeltest schreiben. Man durfte keinen Fehler machen. Sie war sofort wütend. Zum Glück hatte ich auch tolle Lehrer und der Direktor war nett. A. Kathi Grubens, Schulzeit 1993 bis 20. Ja, Frau Lindner war sehr streng, aber ich denke gern an die Schule. Ich hatte gute Lehrer und der Unterricht hat meistens Spaß gemacht. Ich habe kurz vor dem Abitur die Schule gewechselt, aber, aber mit vielen Freunden von der alten Schule habe ich heute noch Kontakt. Oke, good. Danke Astrid. Richtig. Oke, die letzte Nummer 4. Bitte Alex. Hmm, Nomor 4, Niall Sanse, Schulzeit, 2003 bis 2012. Es 12, ich, 2012. ich Mhm. musste jeden Tag schon um 6 Uhr aufstehen. Schrecklich, ich habe auf dem Land gewohnt und musste mit dem Bus um 7 Uhr zur Schule fahren. B. Anak kain Chulcait, 2010 bis 2000 uh, un 19. Ich musste uh, Viertel nach 7 aufstehen, immer noch früh. Jetzt bin ich an der Uni und kann wenigstens an 2 Tagen später kommen. Oke, good. Danke Alex. Oke, good. Die Antwort ist richtig. Nummer 4, Pascu B, ja. Oke, gut. War es klar für euch? Okay, gut. Wenn ja, machen wir weiter. Übung 3b.
Markieren Sie in 3a die Modalverben im Präteritum. Oke, silahkan teman-teman coba garis bawahi atau kalau mungkin tadi sempat di garis bawahi kita bisa langsung bahas saja atau kita bahas bersama ya. Untuk teks yang pertama, teks milik Ole Jansen, di situ untuk kata Volte diberi tanda warna kuning ya. Volte itu adalah modal verben bentuk preteritum dari wollen ya berarti. Lalu apakah teman-teman menemukan yang lain untuk teksnya Ole Jansen selain Volte? Hatte. Hatte nih, hatte dari haben. Oh, Konnte, Masih di teksnya Ole ya. Konnte, Prof. musste. Ya, Muste, genau. Muste ya, oke. Kita satu-satu ya. Dari teksnya Ole Jansen ada Volte dan Muste. Oke. Konnte, Und konnte. Good. Ada tiga konnte. ya. Ada Volte, Muste, und konnte. Good. Dari Ole Jansen. Dari Sorin Popa. Astrid, hast du Idee? Frau, hatte, hatte tidak preteritum bukan itu ya? Preteritum tapi untuk haben, bukan modal verben. Oh, Mm-mm. Oke, danke Alex. Oke, Astrid, bitte untuk teksnya Sorin Popa. Modal verben im Preteritum. Hab konto, Ya, konten, konnte. Ada konnte, was noch? konten, Oke, konnte und konnten ya. Itu bisa digarisbawahi. Oke, danke. Good. Selanjutnya untuk Herr Saifullah vielleicht. Untuk teksnya Sibylle Michel. Oh, Modal verben im Präteritum ada apa saja di sana? sollten, wir sollten, Oke, wir sollten. Was noch? Sollten ya yang digarisbawahi atau ditandai. Sollten. Lalu wurden. hmm, yang mana? Sollten. Wüten itu bukan. Wurden bukan ya? Wüten itu kata sifat. Oh, sorry. Mm-mm. Setelah sollten, Mussten. mussten, Und genau. mussten. Sollten, müssten, was noch? Apa lagi? Ada satu lagi, durfte ya. Ada wir sollten. Ada und mussten ya. Lalu man durfte dari dürfen. Oke, ada tiga dan ke Herr Saifullah. Selanjutnya untuk Nail Sanchez. Alex, modal verben eh, imperator itu musste, muste, muste saja eh, ya. Ada dua muste di sana ya. iya, musste Hmm. aja. Musste aja. Oke, good. Danke, Alex. Oke, bitte Irma von dem Text Kati Grubens. Modal verben im Präteritum, bitte. Adakah di sana? nggak ada, Prof. Enggak ada. Oke, good. Berarti silakan dilanjutkan Irma untuk teks selanjutnya yang B. Anak Anak Kindle, Handel, ya. Muster, Muste. Gibt es noch andere? Apakah ada lagi yang lain? sudah, Prof. Sudah, oke, good. Untuk teks yang Kati Grubens tidak ada. Untuk teks yang anak Handel adanya muste. Oke, selanjutnya untuk teks yang C dan D, apakah ada? Yang C sepertinya tidak ada. Tidak ada yang C. Yang D, Mm-mm. Yang D, konter. Yang D konte, Nih, konternya ada dua. ada dua konte. Oke, good. Sudah ditandai semua? Oke, good. Kita pergi ke latihan yang 3C. Arbeiten Sie zu zweit und lesen Sie die Regeln. Person A macht eine Tabelle für die Modalverben wollen und können. Person B für sollen und dürfen. Kontrollieren Sie dann zu zweit mit der Seite kurz und klar. Oke. Untuk bagian yang ini, silahkan teman-teman coba bikin tabel juga boleh, tidak juga tidak apa-apa, karena sepertinya, sebentar saya intip dulu. Oke, karena di halaman nanti untuk kurz und klar, ya, halaman untuk
halaman yang berisi rangkuman materi kita di bab ini itu sudah ada. Jadi kita cukup memahami saja perubahan bentuknya. Di samping tugasnya itu ada kotak ya, in der Geste, itu modal verben im Präteritum von müssen ya. Jadi kata kerja modal bentuk lampau untuk müssen itu untuk ich musste, du müsstest, sie musste, wir mussten, ihr musstet, sie mussten. Jadi untuk müssen ini sebagai contoh patokan untuk perubahan konjugasinya. Jadi kan kalau müssen yang bentuk present itu dia ada umlautnya, u-nya. Tapi untuk preteritum dia tidak pakai umlaut, punya u biasa. Jadi jangan sampai keliru. Beda dengan yang di titik dua, u-nya müssen sama müssten, müssten yang nggak pakai umlaut itu bisa beda artinya. Mussten dan müssen ya. Oke, alles klar? Ya. Oke, good. Wah. Moment mal. Okay, so jetzt gehen wir zu. Okay, okay. Okay, bitte öffnet Seite 19 aus dem Übungsbuch. Okay, Seite 19 aus dem Übungsbuch. Okay, Moment mal. Okay. Okay, habt ihr schon diese Seite gefunden? Ya, oke, good. Oke, kita langsung lompat saja ke latihan yang 3C ya. Tidak perlu yang mengerjakan yang 3A dan juga 3B. Kita ke latihan yang 3C, ada Hörübung di sana latihan mendengarkan. Hören Sie die Radiosendung? Was hat Christian in der Schule gefahren? Was nicht? Ordnen Sie zu. 3 Ausdrücke bleiben übrig. Okay. Sebentar. Oke. 3 pernyataan itu ada di kolom. Sebentar. Oke, ada 3 pernyataan yang ada di kolom yang dengan emoji sedih itu ya. Bleiben übrig itu maksudnya di kolom yang sedih itu. Jadi yang 4 ada di kolom yang tersenyum, 3 di kolom yang sedih, tapi manakah saja itu atau apakah saja itu kita coba temukan melalui audionya ya. Saya coba putarkan audionya sebentar. Ja, ja, die Schulzeit. Sie erinnern sich doch bestimmt. Wie war das bei Ihnen? Rufen Sie uns an. Ja, hallo. Wen haben wir denn hier? Hallo, ich bin der Christian aus Freiburg und ich wollte auch was zu meiner Schulzeit erzählen. Also ich bin immer gerne in die Schule gegangen. Ich hatte einfach Spaß mit meinen Freunden. Es war so lustig. Wir haben uns immer in den Pausen getroffen. Und die Schulausflüge waren toll. Und die Schulfächer? Ich konnte mir die Vokabeln in den Sprachen nicht merken. Ich musste immer Englisch und Französisch lernen. Die Grammatik habe ich auch nie verstanden. Und die anderen Fächer? Naja, die waren okay, aber die vielen Hausaufgaben waren schrecklich.
Und das Essen in der Schulkantine hat mir meist nicht besonders geschmeckt. Und was war das Beste an der Schule? Die Ferien natürlich. Klar. Also dann noch einen schönen Tag und viel Spaß. War es genug oder braucht ihr noch einmal? Noch einmal. Okay. Noch einmal. Ja, ja, die Schulzeit. Sie erinnern sich doch bestimmt. Wie war das bei Ihnen? Rufen Sie uns an. Ja, hallo. Wen haben wir denn hier? Hallo, ich bin der Christian aus Freiburg und ich wollte auch was zu meiner Schulzeit erzählen. Also ich bin immer gerne in die Schule gegangen. Ich hatte einfach Spaß mit meinen Freunden. Es war so lustig. Wir haben uns immer in den Pausen getroffen. Und die Schulausflüge waren toll. Und die Schulfächer? Ich konnte mir die Vokabeln in den Sprachen nicht merken. Ich musste immer Englisch und Französisch lernen. Die Grammatik habe ich auch nie verstanden. Und die anderen Fächer? Naja, die waren okay, aber die vielen Hausaufgaben waren schrecklich. Und das Essen in der Schulkantine hat mir meist nicht besonders geschmeckt. Und was war das Beste an der Schule? Die Ferien natürlich. Klar. Also dann noch einen schönen Tag und viel Spaß. Okay, gut. Dann besprechen wir die Antworten. Okay, Peter, wer hat die Antworten oder wer hat die Antworten gefunden? Freunde in der Schule. Oke, untuk yang kita bahas untuk yang senyum dulu ya. Was hat Christian in der Schule gefallen ya? Freunde in der Schule, was noch? Außen. Pausen, Frozen. was noch? Essen in der Schulausflüge, Oke, Schulausflüge. Ferien, Und, Ferien. oke, Ferien. Ferien. Oh, Ferien. Ferien. Oke, good. Jadi untuk yang disukai oleh Christian itu ada Freunde in der Schule, Pausen, Schulausflüge und dann Ferien. Good. Jadi tiga yang tersisa ada Sprachen, was noch? Hausaufgaben. Hausaufgaben und dann Essen in der Schulkantine. Schulkantine. Essen in der Schulkantine. der Schulkantine. Oke, good. Hausaufgaben. Ya, Hausaufgaben ya. Oke, good. Oke, sudah. Kalau ini mungkin semua orang ya. Kalau sekolah nggak suka dikasih PR ya. Ja. Ja, okay, good. Okay, dann machen wir weiter. Übung 3D. Nggak usah banyak-banyak PR. Ya, kemarin malam nggak ada PR. Iya. Tapi nanti malam ada. Oke, Frau. Oke, kita lihat dulu ya nanti kita sampai mana. Oke, good. Kita lanjutkan. Übung 3D. Die nächste Anruferin erzählt. Erkennen Sie haben oder sein im Blätterritum, hören Sie dann die Kontrolle. Oke, jadi di situ untuk latihan yang ketiga itu teman-teman diminta untuk melengkapi kata kerjanya di situ untuk bentuk haben atau sein dalam preteritum. Silakan diisi dulu. Nanti kalau sudah silakan disampaikan Frau Ich bin fertig gitu ya. Nanti saya putarkan audionya untuk mengoreksi jawaban teman-teman. Kayak gitu. Oke. Oke. Ich gebe euch ungefähr 5 Minuten. War es genug oder zu viel? Ist es genug oder zu viel? Entschuldigung. Es genug. Genug. Okay, okay, es ist genug. Okay, gut. Bitte.
30? Tapi Oke, good. Oke. Mungkin sebelum saya putarkan ya audionya, mungkin bisa teman-teman bacakan dulu secara bergantian jawabannya gitu ya, biar saya tahu teman-teman jawabannya bagaimana. Mungkin bisa satu orang satu nomor bergantian gitu ya, mulai dari Irma, Hersefula, Astrid. Sebentar, saya coba panggil Alex. Alex, bist du hier? Halo Alex. Oke, sepertinya Alex sedang di tempat yang lain mungkin. Mungkin yang ada saja, mungkin nomor satu bisa Irma, Hersefula, lalu Astrid, begitu seterusnya sampai nomor 10 ya. Oke, bitte. Eigentlich war ich gern in der Schule. Oke, good. meine, Kla meine Klasse war sehr nett und wir. Wir hatten gute Lehrer. Aber natürlich war nicht alles gut in der Schule. In Englisch zum Beispiel war ich gar nicht gut. Ich war Probleme mit der Aussprache und immer viel zu große Angst vor Fehlern. Und in Chemie hatte ich auch oft Probleme. Aber hat da mir ein Freund geholfen, lustig war es vor allem in der Pausen und auf dem Schulweg. Wir sind immer mit dem Fahrrad in der Schule gefahren. Da waren wir immer zu viert, oder? Lanjut, Prof. Zuvon und das war sehr schön. Okay, gut, danke. Dann spiele ich jetzt den Audio zur Kontrolle, ja? Moment mal. Ja, da habe ich schon wieder jemand in der Leitung. Hallo, wer ist denn da? Hallo, ich bin Sandra aus Münster. Hallo Sandra.
Und wie war denn deine Schulzeit so? Eigentlich war ich gerne in der Schule. Meine Klasse war sehr nett und wir hatten gute Lehrer. Aber natürlich war nicht alles gut in der Schule. In Englisch zum Beispiel war ich gar nicht gut. Ich hatte Probleme mit der Aussprache und immer viel zu große Angst vor Fehlern. Und in Chemie hatte ich auch oft Probleme. Aber da hat mir ein Freund geholfen. Lustig war es vor allem in den Pausen und auf dem Schulweg. Wir sind immer mit dem Fahrrad in die Schule gefahren. Da waren wir immer zu viert oder zu fünft und das war sehr schön. Ach ja, der Weg in die Schule. Das war bei mir auch das Beste an der Schule. Danke für deinen Anruf und einen schönen Tag. Oke, gut. War es genug oder braucht ihr noch einmal? Nomor 6 tadi beda, Frau, jawabannya. Nomor 6, jawaban yang di audio apa? Tadi kan dari Alex, ich war Probleme mit der Aussprache. Mhm. Di audionya ich hatte. Oke, good. Jadi nomor 6 yang benar jawabannya I hatte ya. Yang lainnya sudah sesuai? Oke, good. Ya, Frau. Okay, super. So, ich glaube schon klar. So, jetzt machen wir weiter. Bitte öffnen Seite 20. Oke. Untuk Übung yang halaman 20, Übung 3E und 3F ya. Itu untuk yang 3E dulu. Schule früher. Schule früher. Lesen Sie die Aussagen und heute schreiben Sie Sätze mit Modalverben im Present. Oke, jadi untuk anak yang difoto warna hitam putih itu, dia menuliskan bentuk kalimat dalam preteritum, modal verbnya dalam bentuk preteritum. Lalu untuk nenek lagi, nenek ya, nenek yang ada di foto berwarna itu, menu- teman-teman diminta untuk menuliskan modal verbnya dalam bentuk presence gitu ya. Ini bisa dikerjakan sendiri, tidak harus di dalam kelas. Lalu untuk yang F juga, yang F itu ergänzen Sie die Präteritumformen und die Endungen in der Tabelle. Jadi di situ ada kata kerja modal untuk wollen, kolom untuk kata kerja modal untuk wollen, müssen, können, dürfen, und sollen. Lalu di akhir tabel atau tabel yang terakhir itu terkait endung atau akhirannya, ditambah apa gitu ya. Nah itu silakan teman-teman coba kerjakan juga, tidak perlu dibahas di kelas karena untuk latihan teman-teman saja gitu ya. Karena nanti jawabannya nanti akan teman-teman ketahui di akhir bab ini nanti akan ada bagian yang merangkum semua materinya. Oke, good. Nah, kita masih ada 10 menit. Oke, kita coba kembali ke buku kursusnya. Oke. Bitte öffnet Seite 21 aus dem Kursbuch. Oke. 21 aus dem Kursbuch. Hubung 4a ya, yang paling atas di situ Ihre Schulzeit. Ihre Schulzeit. Schreiben Sie 5 Fragen zum Thema Schule mit Modalverben im Präteritum. Nah, di perintah soal ini teman-teman diminta untuk menuliskan 5 kalimat dengan tema Schule yang menggunakan kata kerja dalam bentuk lampau. Nah, tapi karena waktunya tinggal 10 menit, jadi masing-masing orang silakan membuat satu saja, satu kalimat atau satu kalimat tanya untuk satu orang. Tuh, jadi nanti misalnya Irma pilih Pak Saifullah boleh berarti nanti tapi tidak harus Pak Saifullah tanya balik ke Irma gitu tidak harus gitu ya. Oke, jadi silakan masing-masing orang siapkan satu kalimat saja. Satu pertanyaan. Satu kalimat tanya. Terima kasih koreksinya Pak. Oke, nanti saling bertanya dan menjawab.
Yang mana sekarang, Frau? Silahkan dibuka halaman 21 di buku kursusnya. Ya. Mm-mm. Maaf, Frau, tadi habis dari toilet. Oh iya, ya tidak apa-apa. Silakan dibuka halaman 21 di buku Ya, kursus. Sudah ketemu? ya, yang mana ini, Frau? Yang kursus yang 4A, yang Ihre Schulzeit. Oh, iya, iya. Mm-mm. Ini diapain, Frau? Nah, di situ kan perintah soalnya diminta untuk membuat 5 pertanyaan terkait tema Sule dengan kata kerja bentuk lampau. Tapi Ya. saya Oh, minta teman-teman buat satu saja oh, pertanyaannya. Mm-mm. oke, Frau. Maaf, Frau, ya dari toilet. Ya, tidak apa-apa, Alex. Mm-mm. Oke, good. Hat jemand schon die Frage fertig gemacht? Oke, kalau ada yang sudah bisa dinyalakan mikrofonnya lalu disampaikan mau bertanya kepada siapa? Bitte? Wer möchte anfangen? Oke, Herr Saifullah, bitte. Ja, ich habe Fragen für Astrid. Oke, Astrid. Ja, Bitte, Herr Saifullah. äh, was machst du am Wochenende gemacht? Was machst du am Wochenende gemacht? Gitu ya? Suaranya nggak ada, Bro. Suara aja, Frau. Ya, oke, Entschuldigung. Masih saya mute. Oke, berarti pakai möchten ya. Möchten. Model verbernya möchten. Oke. Silakan Astrid, mau dijawab? Gemah atau makan? Mungkin bisa diulangi lagi, Herr Saifullah, pertanyaannya. Was machst du am Wochenende gemacht? Nah, ini pertanyaannya aja ada yang kurang tepat ini. Was machst du am Wochenende gemah? Ayo hati-hati. Syaratnya harus pakai model verben preteritum. Tadi sudah pakai perfect, perfect tapi salah strukturnya. Coba di situ am Abend atau am Wochenende pakainya kata kerjanya lernen. Kalau pakai was, Oh, ya. terus pakai model verben preteritum, kalimatnya jadi gimana? Misalnya, Oh, bukan gemah ya. misalnya gini, misalnya saya bantu ya. Misalnya gini, was musstest du, atau ya, was musstest du am Wochenende lernen? Was musstest du Oh, am Wochenende lernen? Misalnya gitu. Misalnya gitu ya. was Hmm. Gimana? Bapak silakan diulangi. was musstest du am Wochenende lernen? Oke, bitte Astrid, silakan dijawab. Misalnya apa? Ja, ich musste am Wochenende Deutsch lernen. Oke, good. Ich musste am Wochenende Deutsch lernen. Oke, gut, danke Astrid. Oke, danke Herr Saifullah. Oke, wer möchte etwas sagen? Oke, Irma, mit wem? Untuk Ke siapa? midterm Alex, Oke, Alex. Ya, eh, Alex, wie lange konntest du zu Fuß zur Schule gehen? Oke, oke. Ich muss, ich musste vier Stunden zur Schule gehen, Schupush. oke, Vierstunde ya, lama ya. 4 jam jalan kaki ke sekolah ya. Wah, sekolahnya di luar kota ya, Alex ya. Jauh sekali. Itu beneran atau ngarang itu? Ngarang aja, Oh, beneran. Oke, oke. Kalau beneran kasihan ya. Sekolahnya berangkatnya apa jam 3 pagi ya. Kalau masuknya jam 7 berarti. Ya, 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 oke. Minutan nih. Mm-mm. Minutan. Ya, mungkin Firman Newton ya masih masuk akal ya. Kalau Stunden tuh jauh loh, Alex. Oke, danke Alex und Irma ya. Oke, good. Oke, Vilaya Astrid oder Alex?
Habt ihr schon die Fragen gemacht? Oke, Astrid. Bitte, mau tanya siapa? Irma. Oke, Irma. Oke, bitte. Wie lange, wie lange konntest du Sport machen? Mhm. Ich musste halb Stunde Oke. zu Supermarkt Sport machen, gehen. Irma. Sport machen. Olahraganya jalan kaki gitu, maksudnya ke supermarket. Kan supermarket kan tahu. Sport machen ya. Sport machen. Wie lange? Oke. Ich, ich, kon, ich konnte, ich konnte halb Stunde Sport machen. Oke, gut, danke. Oke, ich konnte eine halbe Stunde Sport machen. Okay, gut, danke Irma und Astrid. Okay, Alex, hast du schon eine Frage gemacht oder noch nicht? Iya, Frage Okay, ke siapa? Herrn Saifullah. Oke, Herr Saifullah. Oke, bitte. Wann musstest du Handy benutzen? Okay. Wann musstest du Handy benutzen? Wan ya tadi pertanyaannya. Ya, Wan. Pertanyaannya Wan. Eh, Ich musste das Handy benutzen, um Umnya di depan dulu, Pak. Jadi, I musste das Handy titik benutzen atau I musste das Handy titik benutzen. Jadi benutzennya buat menutup kalimatnya. Silakan diulangi. ich musste das Mm. Handy Um, um misalnya waktu sekolah dulu jam berapa kira-kira? um Pause benutzen. Oke, an der Pause benutzen ya. Oke, I musste das Handy an der Pause benutzen. Jadi pas jam istirahat ya Pak pakai HP-nya. Ya. Oke, gut, danke. Oke, super. Oke, gut. Unser, Kalau ya, di depannya pause tadi itu under ya. Ander, an spasi der, Ander Oh, Pause. Atau in der under Pause juga bisa. under pause. Mm-mm. Udah pakai N di belakangnya pause. Ya, pause nggak pakai N. Pause Hmm. biasa. Mm-mm. Ya, Astrid, Cashier Valen itu apa ya? Bibida, Cashier Valen. yang mana ya itu ya? Oh, Fashion. Fehir. Fehir itu mata pelajaran, mata pelajaran. Fehir. Hmm. Danke. Oh, Valen itu memilih. memilih iya. Mm-mm. Oh, Valen itu kata kerja untuk artinya memilih. Oke, Danke. good. Ya, bitte. Oke, good. So, eigentlich habt ihr schon eine Hausaufgabe ya für morgen. Sebenarnya kalian sudah punya satu PR ya buat teks yang tadi. Was haben Sie nach der Schule gemacht itu kan ya. Tapi di sini ada lagi teks yang lain gitu ya. Silakan dilihat teks latihan yang 5A, hubung 5A. Und Ihre Schulzeit, was war hmm. für Sie schön, was war nicht so schön? Wählen Sie ein Thema und schreiben Sie einen Beitrag wie in 3A. Oke, jadi yang ini teksnya beda dengan yang tadi. Kalau yang tadi teman-teman cukup cerita saja apa yang dilakukan setelah lulus, satu, dua, atau tiga kalimat gitu ya. Iya. Yang ini juga sama, tapi tentang apa yang indah dan tidak indah gitu. Kenangan yang baik dan buruk
saat sekolah seperti Baitrack yang di 3A tadi yang kita bahas, yang kita jodohkan nomor 1, 2, 3, 4 dengan A, B, C, D. Nah, seperti itu. Sederhana saja, 1, 2 kalimat juga boleh gitu. Nah, temanya yang apa? Temanya bisa dipilih dari sini. Ada House of Gaben, Schulkleidung, Fächer, AGs ya. AGS itu Arbeitsgemeinschaft, artinya ekstrakurikuler atau ekskul. Dulu ikut ekskul apa? Misalnya ada yang menarik, mungkin basket atau balet atau apa misalnya gitu. Terus Schulweg, Schulweg itu jalan menuju sekolah. Prüfungen, Sport, Freunde oder Freundinnen, Lehrer oder Lehrerinnen, Noten, Klassenfahrten, Projekte oder andere Themen. Oder andere Themen, Entschuldigung. Jadi bisa pilih tema yang di antara ini atau teman-teman punya tema lain yang bisa menceritakan apa yang indah atau apa yang tidak indah. Jadi boleh pilih salah satu ya, boleh menceritakan yang indah atau yang tidak indah gitu. Jadi biar tidak terlalu banyak menulis, kalimatnya juga tidak perlu banyak-banyak, 1, 2, atau 3 kalimat saja gitu ya. Tidak perlu panjang-panjang juga satu kalimatnya gitu. Jadi PR-nya ada 2, semuanya menulis ya. Yang satu tadi ada di Übungsbuch ya. Yang satunya lagi ada di Kursbuch. Oke, good. Saya rasa cukup untuk hari ini. So, was haben wir heute gelernt? Kapan dikumpul Ausgabennya, Frau? Aufgabennya dikumpulkannya besok. Jadi ketika awal mau mulai atau ketika saya sudah mulai menyapa Guten Abend, Biket SOI, nah itu kalau teman-teman kan sudah selesai tuh, itu bisa dimulai dikirim ke saya gitu. Nanti saya bisa baca sebentar sembari teman-temannya sholat dulu, saya baca dulu. Nanti saya pilih 1 atau 2 yang kita bahas di kelas buat kita koreksi bersama. Oke, dan ke Herr Saifullah untuk pengingatnya ya. Teman-teman sudah dibantu oleh Herr Saifullah untuk PR-nya ya. Ini beliau adalah Prosiagian mana? Prosyagian ada. Oh ya, untuk Prosyagian kita bantu doa buat beliau. Beliau sedang di rumah sakit menemani ibunda yang sedang sakit. Oh, Jadi beliau tadi izin hanya mendengarkan. Jadi semoga ibunda beliau segera diberi kesembuhan ya, amin. Ya Rabbal. Ya. Mm-mm. oke. Ya, mungkin besok Prosyagian bisa bergabung lagi dengan kita ya buat belajar bersama. Oke, itu tadi PR-nya sudah dituliskan oleh Herr Saifullah ya. Ya. Übungsbuch Seite 18 1C buat percakapan. Buat teks sederhana, ya saya luruskan. Buat teks sederhana tentang apa yang dilakukan selesai sekolah gitu ya. Terus yang kedua itu kursbu halaman 21 hubung 5A buat kalimat yang menceritakan kenangan indah atau tidak indah. Frau, Waktu jadi prateritum Frau ini atau preteritum. Kan temanya prateritum. preteritum. Oke. Kita pakai kosakata yang sudah kita pelajari saja. Kalau bisa, Ya. usahakan sebisa mungkin teman-teman ketika diminta untuk menulis, itu jangan menggunakan kosakata yang belum dipelajari. Jadi silakan mengaktifkan kosakata yang sudah dipelajari di A1 ataupun di awal A2 ini gitu ya. Jadi biar bisa biar bisa lebih maksimal gitu materi yang dipelajari atau yang sudah dipelajari. Oke, good. So, was haben wir heute gelernt? Heute gelernt haben wir über nach der Schulzeit, Mhm. Schule eine Suicide. schöne Zeit, Mhm. Modalverben im Präteritum. Mhm. Oke, oke, good. Kurang, Schulzeit ya. Ja, gelernt. Oke, kalian. kurang. Mhm. Ja, danke, Alex. Iya, oke, good. Oke, terima kasih teman-teman. Oke, sebelum kita tutup seperti kemarin ya, saya minta satu sebelum Alex, saya tunggu, saya kasih komando dulu. Kan Astrid baru join hari ini, saya jelasin dulu ke Astrid. Jadi Astrid itu sudah didahului sama Alex ya. Jadi sebelum kelas ditutup, saya tuh mau ambil gambar gitu ceritanya, ambil gambar buat disimpan. Harusnya saya kirim yang kemarin ya di grup, tapi saya lupa. Habis ini saya kirim yang kemarin. Nah, kita kasih satu emoji yang menggambarkan perasaan kita waktu belajar hari ini gitu ya. Oke, dalam hitungan ketiga ya, siap-siap. Eins, zwei, drei. Oke, good. Sudah. Nah, nanti saya kirim yang kemarin dan hari ini ya.
Okay, gut, so danke für heute. Wir treffen uns wieder am Morgen. Guten Abend, gute Nacht, auf Wiedersehen. Vielen Dank, Tschüss. Ja, Frau. gerne. Gute Nacht. Auf Gute Nacht, auf Wiedersehen. Wiedersehen.